Hola, ¿qué tal? Vengo a darles otro consejo para plomeros. En este caso, como recomendación personal, habría que respetar los diámetros de entrada y de salida, tanto de línea de gas como de línea hidráulica, porque los equipos ya están configurados para ser suministrados con cierta cantidad de gas y entregar cierta temperatura. Si nosotros manipulamos o reducimos el caudal o el diámetro de las tuberías, podemos generar unos códigos de error y problemas en cuanto al desempeño del equipo, por lo que se recomienda antes de, pues propiamente respetar diámetros y verificar presiones tanto de línea hidráulica como línea de gas. Saludos.